Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén muy bien. Aquí Germán, estamos en un nuevo video. Y como están viendo el título, a ver, yo no sé cómo le pongan los títulos, ese ya se lo ponga al último. Pero hoy vamos a hablar de el carro que tiene mi papá, apodado El Poderoso. Se preguntan, ¿cuál es el carro? ¿Quién es el Poderoso? El Poderoso es el carro que compró mi papá hace unos meses. Tiene desde el 2 de julio con nosotros y hoy es 6 de abril. Probablemente lo suba hoy, que es 6 de abril, o mañana 7 de abril. Pero hoy les voy a presentar quién es el Poderoso, aunque vean, ahora no está el Poderoso. ¿Por qué no está? Bueno, es que tuvo un problema que... una falla principalmente, tiene que ver con los parabrisas. Lo que pasó fue que una palanca, ya ven que es la palanca de parabrisas, la que le bajas y pues limpia, pues resulta que tiene un problema. Significa que la palanca del parabrisas está floja y se encienden solo los parabrisas delanteros. Yo sé que probablemente ahora todos los carros tengan sensores para detectar lluvia y todo, pero ese no era el problema. Ya lo checaron bien y resulta que si era la palanca estaba floja. Pero como les digo, ya mandamos al taller al Poderoso. El Poderoso está en la agencia. Pero si se preguntan, ¿quién es el Poderoso? El Poderoso es un Volkswagen. El Poderoso es el Volkswagen Taos. No sé si sepan cuál es el modelo Taos. Creo que abarca desde el 2020 hasta ahorita, que la última versión, que es 2025. Pero nosotros tenemos la 2023, ya que la 2024 salió un poco más cara. Entonces mi papá dijo, pues la 2023. Y como no había en color negro, ya que mi papá estaba seleccionando un color que pues se viera agresivo, entonces no encontrábamos de color negro. Pero justo el día en el que íbamos a seleccionar un color, le llegó una de color negro. Entonces dijo mi papá, pues esa. Entonces ya se tardó una semana el papeleo y todo. Básicamente hicimos todo el papeleo, pagamos, pero las placas, si fuimos a sacar las placas el 2 de julio, y el 2 de julio fue el mismo día en el que las sacamos de la agencia. Ese mismo día fue en el que el Poderoso llegó a esta casa, a esta cochera, y para celebrarlo fuimos a dar un paseo con mis abuelos, ya que ellos nos ayudaron a pagar básicamente el enganche. Entonces ya, básicamente, aquí está el Poderoso. Bueno, estaba el Poderoso. Ese es el Poderoso, el que tenemos ahora. Ahora, les voy a enseñar el carro de mi abuela que nos prestó para poder, movernos mientras. Entonces, ahora les voy a mostrar el carro de mi abuela, apodado por mi papá, yo y mi mamá, la lavadora. Y bueno, esa es la lavadora, el carro de mi abuela, el que básicamente tiene. Digamos que es un carro que no acelera mucho, pero sinceramente es algo que agradecemos en que movernos. Entonces nos lo prestó mi abuela y todo, pero ¿cómo les diré? Ahora esperen un poco. Básicamente es un carro pequeño, no es un carro de esos, un Ford Ka, un Chevrolet Monza FR, no, nada de eso. Es un Jack o JAC 63 Pro. Ese carro básicamente es un carro pequeño, nada más que el de mi abuela es rojo, pero lo malo es que no acelera nada. Es un motor de 3 cilindros y cada vez que se prende solo el aire acondicionado, el compresor de aire acondicionado, de revolución están así como de que
Entonces eso es lo que hace ver como un motor muy pequeño y un carro que pues no es tan malo, pero es malo pero a la vez bueno, o sea, nada, o sea, es intermedio, normal, un carro normal. Bueno, ese carro es de 3 cilindros, entonces digamos que no acelera nada, aunque tiene 118 caballos de fuerza, pero básicamente no acelera nada. Bueno, sí un poco, pero cuando mi abuela sale a, no sé, a recoger a mi prima a la escuela, literalmente ella siente que va volando, va a 5 kilómetros y ella piensa que va así. Pero no, a nosotros se nos hace muy lento. Vean, el poderoso básicamente tiene un motor de 4 cilindros de 1.5 litros que produce alrededor de 158 caballos de fuerza. Ustedes dirán, es muy poco para el carro que tienes, no, eso no se vale. ¿Por qué le dice el poderoso si es básicamente solo 158 caballos de fuerza? No, hermanos. El poderoso acelera, es rapidísimo. Hace el 0 a 100 la última vez que lo probamos hizo el 0 a 100 en 10 segundos y medio. Busqué en Google y decía que aceleraba el 0 a 100 en 9.6 segundos, pero acelera en 10.50. Pero eso fue lo que probamos nosotros. Pero el poderoso es demasiado rápido. Ustedes dirán, ¿cómo que demasiado rápido para un 158 caballos de fuerza? Eso es imposible. Déjenme decirles que no. Llega hasta 5.500 revoluciones. A las 4.500 entrega todo. Una vez que llegamos a 4.000, creo que como a 4.600, salió volando, literal, lo sentimos muy rápido lo sentimos. Pero básicamente en la lavadora, que viene siendo el carro de mi abuela, que nos prestaron obviamente, viene siendo 2.000 revoluciones y ahí se queda. Digamos, es literalmente una transmisión CVT. ¿Qué significa la transmisión CVT? Significa transmisión continua variable, o no me acuerdo exactamente qué es, pero creo eso significa la transmisión CVT. Transmisión continua variable, creo eso significa, no me juzguen. Tampoco sé tanto, sí sé de mecánica, pero no tanto, Bueno, el caso es que sube a 2.000 revoluciones y ahí se queda. Ya no sube a menos de que tú le aceleres más. Pero el problema es que si se quedan 2.000 revoluciones no acelera nada. O sea, cuando es un sinóptico de esa agujita así que va así, o sea, es una agujita pues como los tableros antiguos, básicamente sientes que vas rápido. Pero cuando es un tablero así, pues una pantalla, pues se siente lento porque va subiendo números así de que 30, 31, 32, 33, 34. Pero en ese carro es un sinóptico, o sea, es el tablero, típico tablero sinóptico que básicamente es como, digamos que se siente muy rápido, o sea, mientras va subiendo se siente muy rápido, aunque en realidad va como a 20 o 25 kilómetros, pero en realidad no sube para nada rápido. Pero en el poderoso, como es tablero digital, todo tablero digital, básicamente se siente lento al ver los números, pero cuando volteas a la calle vas rapidísimo, pero el chiste es que el poderoso no está aquí. El poderoso básicamente lo mandamos al taller. ¿Por qué lo mandamos al taller? Ya les expliqué. La palanca del parabrisas que estaba floja, entonces lo mandamos a arreglar ahí a la agencia, al taller, o sea, el taller certificado de Volkswagen. Entonces aquí no está el poderoso, pero tenemos la lavadora, que viene siendo el carro de mi abuela. La lavadora, ya saben, la lavadora básicamente es un carro pequeño, o sea, pero ¿saben por qué le decimos lavadora? Por el motor. Tiene un maldito motor de 3 cilindros que produce 118 caballos de fuerza. No es para nada rápido, pero cuando estás adentro escuchas el motor como si fuera una lavadora. El motor es básicamente una lavadora, suena como lavadora el motor. Por eso le apodamos la lavadora. Mi papá, mi mamá y yo le apodamos la lavadora.
Pero bueno, aquí me despido. Nos vemos en el próximo video. Espero que les haya gustado. Denle like, comenten, suscríbanse. Aunque no les voy a obligar, es opcional. Sí les voy a pedir que se suscriban, que comenten y den like, pero no los estoy obligando. Obviamente es opcional. Si ustedes quieren hacerlo, no hay problema. Igualmente si ustedes no quieren hacerlo, no hay problema. Pero bueno, vamos despidiendo este video. Ya hablamos del poderoso, quién es el poderoso, pero al final le vamos a dejar una imagen de quién es el poderoso. Así que, adiós.